sadar tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya next season mungkin kita buat debat dengan semangat remisi benar Kak. Udah follow kita dan juga baik pulau las Oke, hutang nang dok ni roa. tanggapi jo saotik setiap bijak tulang nih bener kung arok bereng so tulang 2 sila nanti isong do menurut pemahamanku nian na pinaturang ni hal amangi molo di pandangan na kisarupa do pandangan tak cuman ala nagabi terjadi memang di napaturak ko do hala amangon alay molo di pandangan na tapaturang na koni sarupa do memang nasongon do tong amang na jut jadi kad di nama BGP nangakadongan nito gabi bingung di cara HP na kingan sepakat lo hita molo di mana maranggi saya do tulang robok sepakat alania ha aina satutur ima di dia do hita perbedaan na tua bang tama mulai masian hula na baru ai setiap jol mana marulau dulaun ujuk totu Roma tutur na baru sada habba masada lepas masada sang gijang ido molo na waktu siamang molo tabba sada lepas masada ai tak do hot ide do konjol ma ulaun nagok do haro pengertian ni ulaun ada nagok inna ada nonggok do tuturi sudi jadi molo tabba sada mau rumah sada hok do anggo bilang-bilang nasong na do nyala amang ina ko alai molo gabe di ben nakino kon amang molo gabe berbeda-beda do opak na maranggi gabe berbeda-beda tulang robok na nang dapotan nong disi dak satu tura berarti doho abakku doho manang anggiku anana perbedaan nami ditutur hola di hula-hula do nah dimulai mana hula-hula na ima tutur na baru nakongane ketika mabuka rumah tangga saya ada rumah tangga saya ada mau buka rumah tangga mabuka tutur na baru mah alani ini do molo tai huton parpiak ni adat perdalan ni adat lau tiki manguli hita na tutuat tama na mangguko jolma na mangulah hotusi ala dung ditonga-tonga kan hita do na marulau dang na tuat-tuat tabe nung ditonga-tonga ni prosesian nong kan hita na mana marulau nakin haroroni hula-hula tu si nakok may gabi titimarakko gabi tulang may nung saha tu nasida panadday oni parjabaran ni di jalaw titimarakko pikan nakok may mana alang asah biro hula-hula na beru habe parrora nakin tulaw ni hula-hula do mana tagora tulang tay law di adata hula-hula do pajugot tu nasida alay nung mardala proses sa tong adalan nakok mana sida gabi tulang alang aro hula-hula na beru songoni manang tutur sang gijang lepas masada enggak masada iya kemelua masada jadi mau dosong dari dokter ni patorang ni hal amang ni kung gabi berbeda dua nongan ni gabi boy di nama hamaranggi beda-beda tulang robok na iya gabi beda-beda mau dosong ni amang jadi kan song ni dok ni hal amang na koni menguliau nalau mengulahon manang maju menggukujol ma ala ni hadang namar keluarga dope bahasa tutur sababa ma eido tutur nahok dope si bonon na tutur sana udang nganong dope dalam tuna pihak perburu kadang adong dope saling masih tadaan ni tutur nahot si bonon ni imana ginokon ni na tua-tuaku na marulau ni se au ala di pestaku di tonga-tonga anong gabi au do ala ni ido mo tay huton ada satu ujung tikir tanggain na tangga ni tua-tua tay tikir tangga ni na mangoli nama tangga ni pengantin nama jadi tulang pedisi pertuturan ni kan margeser do di sisudi margeser nung di tonga-tonga songoni manang diulau sa rumah tua mang molona waktu sida di sa rumah tua ketiki matua na tua-tuaku hami mana mangulahon ale haroroni gokot tu si iasan tutur nisan na tua-tuaku madibuas sudi na mangulahon do hami muasa molo di hutata gabi adong tulang mangihuk diulau sa rumah tua ope perlu alana sering do bigi salah tong ulau ngaulau sa rumah tua ala di gorahon hula-hula ni anak na hula-hula na poso salah molo na waktu siya mang hula-hula persiat ma guarra ala niya ha molo nunga hula-hula persiat ngakibanggaan ni di helana ngakibanggaan ni persiat mana mana persiat ton ulaw ni helani mana to tubuan ni mana mahula-hula na imana gabi tulang mangihut ala niya ha ay kibanggaan do yamang artinya sa rumah tua be ulaw ni na tua-tua ni helat taon hita mahula-hula persiat dak hula-hula na poso be hita disi alay molo ulaw sa rumah tua jujur di gorah memang hula-hula na macay manang hula-hula na poso tergantung daerah alay molo nunga do ulaw sa rumah tua manang sa rumah uli bulung dak si gorah hono betong pangalaban ni boru gabe hula-hula na poso
hula-hula parsia nama aina sida na parsia ton ulau ni sedake bangga do di hula-hula tes sedake banggaan contoh tuh kita sendiri mulu di gulau di gorao kita hula-hula na poso hape ido posisi kita tong do hula-hula parsia sedake bangga do di kita mulu di gorao kita hula-hula parsia tu di kebangga ini mana tewon satu lang tamu se san hula-hula ta ala ni banggat ka dui hula-hula parsia mana sida di ulau hita di ulau ni tago kuma hula-hula ta iro molo na pangatus aku amang kita bayar karong amang Jadi melihatnya Tapi Amang, untuk host ya. ya. Sebenarnya iso nung satu nak kita rengot tulang na robot sian omak nomor tubuh kita nggak sepakat. Oke, jadi sesuai do topik ini acara tasadarion tang perlu betok kita bencang lebar kecuali melorong nak kena pro kontra kita baru kita tanggapi. Jadi asabu tang beralih topik yang lain. Pokoknya balisok kita nakin asa tuh ay napat tiki patorak kudu nakin namang si putraor gabe ngelantur sebenarnya enggak tak sependapat bahwa sian omak ma ibuat tulang narobot alana hita nomor tinuduhon nomor hangi kadung sardo tulang narobot nih ima teringot topikon cuma nakin sautik nah tanggapi nakin sependapat osong pedot nih amang si putraon sonon molo amata dunginata perpudi tur setaka. Aku sependapat deh sebenarnya tang sosok gua tong gabi tur setaka gabi anak nasya kangen. Hape nama kerugian ulah non tulu anak na tulu parumen na tulu hula hula na. Basi kon hula hula ni kangen. Majo sependapat madoa taringot nerok dia mang seputaran. Oke, selamat sore. Oke, terima kasih untuk Amang Rajes ya. Jadi host, Ya, Amang Sinaga. gak mungkin asa samuni amang si putraon memang terus terang mang gosong di Jakarta man di dokon. Hola pejowud holan ahado tulang rurubuti. Alai molo di Jakarta na biasa tulang mangihuti do nagabe mangingani dulan itu tulang robot. Terbalik. Jadi ima nani ulah di Jakarta ni jo tulang robot ale naro tulang ni inataniba di Jabuniba ima na biasa di Jakarta. Ale yang kona sebenarnya mungkin bahasa ini mana kera bahasa terjadi songoni ba mungkin ala nga daw pemana mau dilului bagai ima ibain ale tong doi pa jowo tulang robot ale naro tulang mangiut ima na biasa na diulah di Jakarta ni rasa songon nak ke amang seputraon nah memang dang kenyataan na memangnya kenyataan na di Jakarta ima na terjadi mulu di pesta ujuk di Hitalak Batak tersongoni masukat tu hita. Iya, jadi mulai tema sesona manimpuli ay tujuan namin nakin parentina ati bui hujulan nyari adat di Halak Batak terlumubi di pejuon pertuturoni unang terjadi dua versi songonau nasihat tulang nama ini bapak buat dinggan tulang nenoli pe dinggan alana iba nagabe sipangihudo sipangihudo alai tujuan namin yang utama nakin dalam suku-suku baron iba bahasa gabe adong dua version idia dua perlipinyon jalan memang rapat maboto do hita naeng apalagi di daerah Jawa Jakarta memang rata-rata baru orang pitipit ini ngomong di ba mangulahon ibu matong robona tulang ni pangitubu na 50 nai ibu tulang robona siya tulang na neulina jadi itu nakin tujuan nami membuat ase sada betul-betul ronda terserosani mamang mulai tema ima soal panipuli siya kami sendiri. Oke, dong napinabahan siya namang Royal Sinaga mungkin, Amang? Nga sa tulok be hita di son, si tujuh hita di son?
Halo, amang. Sebenarnya mau langsung kita di sana. Sao di jenabor. Sebenarnya mau lo ikuti nak kingsan awal nang pe amang seputraon. Saru pada hitam mana dokon atong saru pada pandang atas sudi saru pa hasilna. Ora di penjelasan nabi itu gabi berbeda. Anggo tujuannya saru. Alay amang siyan na hiyat. Ora nak kisah anak kasong ni dulu nggak terjadi gabi gudang mapai sini. Ale moro lau kita nak turuhnya bataki. Ya, kuasa di do ada naguk kan ikon tutur nasi kop tutur naguk. Itu pengertian ni dokon halak mengulahun ada naguk. Tuturi ikon naguk do sudi. Kan itu sebenarnya pengertian nah HP moro na pinatulang ni amang sinagon na kung memang iba pe tersongoli na mahubereng. Artinya berarti dang gok dang sah tu bonan yarina sida gabi na itu tulang Presiden sebenarnya nggak sah tuturi sudah dang sahat edang diboto bonan yarita tulang robot ta na marulau kita alani soalnya taraf koni mungkin alani jarak alani nah orang masih tadaan HP pengertian ni nakong ani makna dihita hata oidok mabain ulon ada naguk baik ada naguk di desa rumah tua manang na di ujuk ada naguk kina kan ikut tutur naguk do berarti kan disibu do tetakut naking seolah-olah berarti dang gok edang sahat tu gijang gabi na dibuat dosan nasing penggetti ni imana keng gabi hudul di hudulan ni tulang robot gabi imana sa tulang mangihuti ino mo na takut na kung puin na amang si naga nakin adalah kuboto na sing nahupahami dah bodi terbayak kadongan. Jadi sebenarnya satu olok doh hita sudah dari komalo bahwa tulang roboti satu tulang ni omata. Cuma cara penyampaian ini berbeda-beda. Yang pula dongnya na gawe dipe enak kaningan. Cuma sonari adok suku-suku ku dihita dia kalak tulang ni bak kadi amang ni mana kana tua narong di komalon. Lari maju satu topik saudi. Molo dung pasat. Uri ni mobilon. Molo nung tapasahat so piso tu horong ni tulang tamanang horong ni hula-hula ni natorasta. Nah jelas kung gabi manugu horbo may manang manugu sapi. Stiko tadu. Buhado tu dung dipasahati berarti kepasahaton ni horong ni tulang dodo horong ni hula-hula songon ulos matuani na tuat ka bawa baik na tuat ka boru. Pertanyaan na dia usonari. Boy do peon arong do pihak ni na tuat ton na lamat do hoti akka ulaon ni dinamar dongat tubuh baik di akka dongat sahutana. Arong do pihak ni na sida mat do hoti ulaon ni contoh contoh na nung panguli anak ma anak konna sifat dohot DP na tuat na di ulaon ni. Atas soni majo song suku-suku kudita narong di komal mo liate. Oke. Bisa may taparjolo amang namananggapi. Rong mungkin tanggapan siya namang sinaga sa pulopat. Jadi mau lihat ya mak, biasa na molo na pasahat ton na manuguhor boy mak, adong ma piso-piso na gajangin na. Alay inod do biasa na molo senga di pasahat ton nung nga pasahat to sulang-sulang haryapan. Isoma akka tulang buhi halaki mangido akka songo piso-piso hana. Jadi molo dihadat hita halak Batak molo nga pasahat to sulang-sulang haryapan. Dang si udango bion, jala dang ngolo bion dang magararada bion. Mulung nga di pasa sulang-sulang hari apa berarti dang ngadong be manggararada be mana? Jala dang majau be mana. Jadi molo ting diula roy mana rosong ma dang ngadong be udang tuson. Ima na biasa molo di hita halak Batak molo nunga sahat sulang-sulang haryapan. Biasanya dicima katulang na pangido akka pisona gajang maun akka itu akka pinoparna tarsongoni mana biasa binoto molo di bona pasugi tarsongoni ma host. Oke, terima kasih untuk amang sinaga sa pulopat. Ada mungkin tanggapan atau masukan siya namang Rajes Pijay? Oke ya, turun amang itu. Oke, berikutnya kita berikan waktu dan kesempatan untuk amang si Royal, amang Royal Sinaga. Nauli
menanggapi nyodo nak kaningan molo tulang roroboti itu tulang mangi itu nggak hera sepakat behita teh. Nah jelas tuh buru ni tulang rorobot doh buru ni tulang mangihut dang jabar di hula-hula tameter sama lima teh. Jadi suku-suku ni amangi saya nak namanukut taringot tu piso nagajangong. Suku-suku tulang manuk tulang. Nau lima. Taringo hupiso-piso nagajangon iba sa tiripe. Dang herabuy dope dapat. Roha taringo hupiso-piso nagajangon manugu horboin. Molope huju hamian wajo huju hutanami persamo serningo songon ni damangon nak bapak kusinagawon. Tu hami hulu nami tu kasinaga bajo ni dok. Hera suarong do. Ulaw songoni manugu horbalay molo ulaon nagabi sulak-surak karyapan hea tinangihon naman. Ima sangon pangodol ni na hatahon ni bapak kunak kaningani sinagawon nangi alai molo songon ni hatahon munaon manugu horbo pasaha piso-piso tu hula-hula laus isi di jalo. Laus isi di pasaha tulangi ulos matuan ada herai manunga suku-suku muamang dia molo sangono sadira hera subudu bapat dap usuna mang molo nadus doi sarupa doh sulang-sulang hari apa ni songon ni hatahon ni bapak komanak kaningan partordingna di hutan hera songon lima pada dapok siani pinatape mahudongan. Oke. Berikutnya ada mungkin tanggapan dari Amang Putra. Iya. Jadi merata nih. Ay masuk ni amang si Viola nama nogu horboon pasat topi sepeseon dos joi dot sulang-sulang karyapan Molo nah waktu sih beda. Ada perbedaan na amang. Sulak-sulak karyapan dohot. Pas tepi somalang nama Adong nunggu semono. horbo. Oh. Iya. Alai molo di nama nogu horbo son pendohan yang manginakin las di idok koma na tua-tuai dang bui be mazalo manang pasaton adat. Pasaton adat molo mazalo bui bete. Tersoni marakan pendohan yang menakin molo nung isana pasato piso dohot manogu horbo ate. Jadi pasaton. Majalo adat, molo majalo adat bui do mang. Ay setiap kita neng mau dimulu nonat tay neng. Bamajalo mana di sini neng. Kalau pas satu do radang bui ra. Aku atau molo salah malah pati. Alana pasir majalo ada ibana dah. Molo matu dulu sugut. Jadi nang sulang-sulang karya apa penakin molo songo di Samosir, ala na iba pe par Samosir riba. Memang era soyado pe diguari pasato piso manang manogu horbo. Diguari mei sulang-sulang karyapan las songo ni dodong. Monungsa majalo sulang-sulang karyapan na tutuei dang pasaton ada bion di nama Ramarangi nang mardonga sahuta. Jadi mula songona mengalapati sarupa doi cuman beda padoham ma namerang dua ma molo di 2 tahun di dok mei pasato piso dohot manugu horbo molo di 2 tahun di dok mei sulang-sulang karyapan. Jadi pertanyaan na base molo dung majalo sulang-sulang karyapan manang pasato piso nagajang do manogu horbo base dang buibe na tutuei pasaton adat di nama Ranggi do nama dong sauta. Ini mara pertanyaan na. Hai teman-teman yang atur kotak unik dimanapun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat.
Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Relator Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.